Agsasaruno a serbisyo para iti kasapulan nga umilikan komunidad, ti impatungpal ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company iti naduma-duma a masakupan da lugar iti bulan ti Marso. Kabinadang ti 1501st MC, RMFB, Barangay Baang officials, ken community volunteers, impatumpal da iti cleanup drive iti sitio Boyangan Hungduan, ken pimasat iti BLGU Baang visitation kadagiti PWD household. Ti RPSB team ti unit, ket timulong met iti panang konkreto ken casting iti beams, iti may patpatakder a Baang Elementary School Gymnasium, iti Hungduan Ifugao. Libre mo't apukis ti indanon nagiti kamang ti unit kadwa ti Lagawe MPS ken Kiangan MPS iti agarup sa nga gasot nga umili apakiramanan nagiti ubing iti Lagawe. Punno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.